Desde el inicio de la alimentación sólida de un cachorro hasta los 2 meses de vida, este come habitualmente de 4 a 6 comidas diarias. Desde los 3 a los 4 meses, este número de comidas debe disminuir hasta las 4 comidas diarias, y desde los 4 a los 6 meses ya no es aconsejable que hagan más de 3 comidas diarias. Esta información y mucho más la podéis encontrar más detallada en el canal Veterinario Gratis, donde además, si os suscribís, podéis hacernos cualquier consulta que de forma gratuita os responderá un equipo de veterinarios. Gracias, chao.